Toi íbaye no deké hísabe íbaye Allahu alom, añí accílam de októr mazé no, yar age óiye no, yián no zani, en hoiyóre inkar goijjé. Toi baki hotá ARU r, GRC r jaliyat, tinúa mazé accíl de bodmac, zeén uggwá Noimullah. Onorá deikkó de video, aim no goríba de Rohingya murubbi ókkol, báiyain ókkol, nojuwan ókkol. Zeén uggwá Noimullah buli hoiyóre edún dari loiyóre, video uggwá bairil de jinis aim no goríba de re bái, no uçér de áte hoñcori hoñcori tulér de, Moloi Noimullah, toi moloi hoilé to guná óibo, toi Moloi Noimullah íbaye tuáñra video ín duniya social media mazé beggúne deikkó de no báiyain. Ar bout zone to ehóno táit fare. Añára to haçi giyé hísabe nai, nai gorí tuli diya foré de. Ó to group hínor manúic. Rohingya forum or scholar mazé asé ítara, óto de. Hotá no buzó mor báiyain? Toi Noimullah, toi zena kuru ókkolor hotá to hámaha hoiyóre aá foré. Toi hoçé zena goitté gil de, ére hone dorazar cérottú video tuli félai de. Ítare ek kinare tíya gorá dil félai, hozzon giyé óibo. Te ite jinis ar molot de tuli félai, tuli no fare. Te endilla video onorá deikkó de no mor báiyain. Aim no goríba de re báiyain. Kiyá hoó foré rua. ARSO r uggwá Abdul Hamid, ite commander boinne buli kessú forna foitto duñrai dil, ar motto iya, ítara to ehón Macállah, hon decór mazé dola goijjé de, 2-3 házar foóis dola goijjé buli hoór. Ehón bajet faile ítara hamor mazé lamibo hoddin. Ó, macállah. Bajet faile, toi bajet agor gín hoçé bóle koume, fura koume, edún bajet ókkol dil, koume hoilé de niya Abu Majid sábe, ki hoó, golar cúnar sora, añárar decór golar cúnar sora de di félaiye, ki oñri di félaiye. Héndilla házaro Rohingyar maa boinainde, Rohingyar nojuwan ókkole, Rohingyar murubbi ókkole thiañ foicá diyé de asé de noni, héndilla sur tonzim inore. Tóile hétte social media no accíl hísabe, ziín óiye góthona, hín dehái no fare, hoói no fare. Ar honíke hoódde óile hítare zuddót zar buli hoiyóre mural liyóre mari félaiye de beca beci nojuwan ókkol asé. Háin guruf zeén uggwá ARSO, ya ARNO, dinuwariya. Toi januar fuain iíne beca beci Rohingya koumore luksán goijjé de endilla asé de noni. Ar Rohingya koumolla jihad gorer buli hoiyóre Abu Majide beggín clear gorí hoiyé. Oinno oinno decót mare, endilla cúnar duan ókkol ni beton hoói duan óiye, cúnar duan ókkol kúille, endilla import export goijjé, Bormáttu mas magaiyé, Bangladecóttu mas magaiyé, Bormáttu suwari magaiyé, héndilla import export udda goijjé, aijjó udda gorédde asé. Onoráre endilla hoilé, Mastor Nurul Islamor manúic, zeén uggwá Rusafar Giyasuddin buli hoiyóre, yá baade Bangladecóttu háin añárar bái, Mastor Solim, hotá no buzó? Te iíne háin iín goijjé diya. Te híbar mare añárar 2012 baade añárar uggwá koumolla ham goríbo de, noiya goríyore uçí aibó de, en hoiyóre noiya gorí uçédde. Te añárar koumor asóle januar ókkol ziín cámil táke, hók hotá hoóde ín no hoó, en gorí hoó forer. E Rusafa Giyasuddinor sótor fore zaiyóre, sóol hái hái, uñçor gussá hái háiyore, mace 500 thiyar dóre boitto de, boijjí de, añára nize. Tóile héndilla wakiya ókkol de asé. Tóile januar ókkole, háram kur ókkole no hoó. Hom se hom diyé de ítara, iyé to añára iyé cámil accílam, januaror fuain hínore gail diyére hoóidde, matiyére aibólla. Ziíne thiañ boijjé, januaror fuain bout social media mare táibo. Hom se hom hoó, añára iyé dilam, en hoói aibólla buli januaror fuain dahá foredde báiyain. Kiyá no matiyóre gili féla báiye de. Hoózze mati aile hoó, añára yó boijjílam thiañ íba mare, en hoiyóre. Toi untú Mastor Solim, Bangladecóttu aitó, hotá no buzó, tóile Giyasuddinor góror mazé boiyóre hána háito, tóile héçe 20-80 zon manúic, 100 zon manúic aiyóre héçe thiañ bóitto mace mace, héndilla Jidda Gulailot zaiyóre 3000 maincóttu thiañ foicá tulito, héndilla bibinno bibinno zagar mazé zaiyóre thiañ foicá tuliyóre ódode hái felaiyé dé. Onorá añára beggúne zani dé, héçe aññí cámil accílam hísabe, aññí boijjí hísabe e hók hotágin hoóiyoré aibór dé. Tóile januar fuaindóttu fusár goijjí ar 2016 mazé uggúa parti zaiyóre de Tanasho maijjé, tóile onorá yó e mouka ibá loiyóre, onorá yó gólok goi na, Arkanor zobinor mazé mouka faiyé dé cómot. Tóile ó mare hóde añára hóde, kiya hóde, Thailand loiyóre uggúa hóde mal fottor ainné dé, héçe hóde beimani gorí felaiyé, hóde thiañ céc. Rohingyar thiañ keéngorí céc goré dé kiyólla? Thailandottú bóle mal uggúa magaiyé dé íbar mazé, beimani gorí felaiyé dé íbar mazé fúrai giyé goi. Ó Rohingya murubbi ókkol, nojuwan ókkol, e Sudanir fuain iín yó, ARSO hoó, ARNU hoó, e iín yó iín goijjé diya. Rohingya koumor fucágin loiyóre tejarot goijjé, tarár fuain índore setil goijjé, dec bidecor mazé, ki hoó, bilding wagera gorí felaiyé, tóile hítarare hába felaiyé, tóile ítarare loraiyóre, santras buli hoi, erhab buli hoi, kessú London zaiyé goi, kessú Turkiyat zaiyé goi, e halot. Toi Mastor Solim hoó de íte Bangladecor mazé ziyal háittir. 2 bosór anik onorá hoi fare fúinno. Toi hók hotá hoó de no báiya, bafor kulot boiyóre hoó fore. Toi étolla duniyar mazé Mastor Solim hoilé honnúa 3000 gua sinó fan, engori ore hoó fore dua. Te étolla hoóidde báiya, giya ari, Mastor Nurul Salamor fundó óiya ari, ehón Mastor, giya Nurul Salamor zagar mazé president íte ehón. Hotá no buzó? Te étolla hoóidde, ó mor báiya, hók hotá hoóde beci zorurot jinis. Hók hotá honíke hoóiyore no aiyé. Te étolla hoóidde, íte 2025 deikké hañdi di félar. Añára endilla goríyore Abdul Hamid hoódde íte, añárar ekkán tamanna accíl. Hoçé tamanna iín, Arkanor zobinor mazé zuraiyé de na, 2025. Há? Ói Abdul Hamid tiya. Hoçé zuraiyé de? Bangladecor zol saf goríbolla zuraiyé de na? Naki Bangladecor mazé dhahaiti goríbolla? Bangladecor mazé, ki hoó, human traffic goríbolla? Mogor dalali goríbolla? Mogor tabbe goríbolla? Mogor mal fottor foóñsai dibolla? Híinolla zuraiyé de na? Bajet hone dedde? Hontú aiyér de bajet? Koume turáre se se dur dur hoiyóre lati maredde, eçe dua tuáñra ar motto endilla gorí hoiyóre aiyór diya. Astagfirullah, astagfirullah. Tuáñrar nam fúnile dua astagfirullah fora fore. Tuáñrar nam yián nafaikka nam. ARSO hoó de íba nafaikka, ARNU hoó de íba nafaikka. Allar dua naraz ói zagói de, héçe bútore tuáñra honókka harakat goillé Allar thára ladde, boiyare, tuáne, bonno dóre deikkó né, dhalil de tuáñrare deikkó né, tuáñra januari ham goijjó de tolla, januar oddúr goijjó de tolla, tuáñrar fore Allar thára, Allar gozob, híin hoçé zaiboi niki? E fuain bura goijjé de hoóiyore aiccé de né? Keén keén goijjó, gura gura fuaindóre. Há, Saudi Arobottú yó ódin gile sabor tabor ói zaile goi, bát háite no faiyóre, eçe ARSO hoóiyore, añára party goijjum buli héçe goliyóre, bozzon falana óilde asé. Saudi Arob mazé endilla hodún asé ya. Onorá iín hoi faro na, iín zanaiyóre hók hotá hoóde iín hoó foredde. Beca beci asé, endilla hána hái no fari, party dóijjil goi de. Bangladec sobor ói, Arkanottú, ki hoó, duc háiyóre aiyóre, endilla goillil de, héndilla beca beci asé. Hotá no buzó mor báiyain? Tóile eddúr hoilé baiccát mare, bái ende fúnibo yó. Toi yíanolla goríyore ekkána goríyore Abdul Hamidore juab de, hoçé banaiyé de ekkána gorí fusár goijjé beggúne. Foóij 2000or uore, 1000 foóij de kolfona de no accíl. Añára endilla amottú noiya goríyore gorí faijjum de hoçé iín. Arkanor hon zobinot mare, hon kunat mare, ó naki uituwa social mediattú aiyóre, ARSOr endilla falana, ki hoó, ARSA, hoçé Arkanor zobinot asé dé, onora beggúne Arkanor zobinot hoór. Hítara yó hoóde eçé eri, en ten hoilé de uwa, e naki hítara manúic ar dol, ami to hínor babote hoódde bálla hítar dol gorí oro. Te incáallah, báiyain, onora beggúne buzí faijjó buli oro mone gorí rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.